khe selengma sisa gotna, nindoniyo gotna. Belai khe nasilema sisa tei selengma sisa. Omo Jirania, obo Jirania Khola chini Tipra Mothani party office. Sudu Tipra Mothani party office ya obo. Elakani joto borok rok oro hablaio, jat wngthung, kwkrang wngthung, abo kunu rong kwrwi. Oro jotono hablaio, kok salaio, oro mili misi tonglaio. Kintu obo Tipra Mothani party thingo, hai phano mili misi tongma jaga. Obo hai khe tini oro hor rimani. Obo pre-plan maphik obo hor rijakmani kwlaio. Tamni hinmale ang sanani muchungo, yango Takarjola gotna wng tongo, Mulungo gotna wngwi tongo. Oro Jirania Kholani party office swkang, miya ya, miyani swkango hwnkha hwnkhe oro duty tongo police prosason rok. Kintu miya hwnkhe borok oro bo duty kwrwi. Abo tamo ba? Abo uansukjaknani kok. Abo sara Tripura ni borok rok obo jodi khwnakha hwnkha hwnkhe norok uansukwi naidi. Swkangni dino oro jodi duty tongwi mano hwnkha hwnkhe, miya khe tangwi duty tongya? Abo se chini proshno. Tini aro o Khumulwngo gotna wnglaio, yang Takarjola gotna wnglaio, kintu kwkham jaga, swbaima jaga khe duty tong tongo, ar oro khe duty tongliya miya, abo tamo ba? Abo uansukjakna kok ya diba? Obo police prosason tai BJP, BJP mililaino, kok salaino, omo hai khe obo target nahajak, obo hai khe ang mone khaio, ang nijibo mone khaio, chini party bo mone khaio. Tini oro o sokjago hwnkhe borok khai duty ri tongkha, sokjago duty riwi nai, khampai duty riwi tang khainai, khamchi paikha, oro tak duty ri tang khainai. Hwnkhe omo hai khe jodi soklaino tonglai hwnkha hwnkhe, protisud naharno tonglai hwnkha hwnkhe, obo tei thaklaino ba, obo kunu dino thakya. Tini ang sanani muchungo, onek minister rok, onek neta leader rok phainai sasinai, action nahanai, action nahanai hinwi je khnamani, je nongni media ni madhyome sakha, action nahanai hinwi nai khoroksa minister, khe action nahajakha. Chwng abono ma mone ma khainai, obo mwswk bai thakya action nahanai hinwi nai, ang le mwswk bai thakya action nahanai, a kok saglak, doti doti obo muthuk di. Doti doti mwthak di, election ganai tongo, obo teibo wngnai hai se. Sara Tripura raijo o obo hopreng urinai, hopreng urinai, oro santi sringkhola torinani bagwi nai, oro police prosason rok joto party office no safety ni bagwi duty tongna nangmani, oro elaka o police prosason no duty torinani nangmani, tangwi obo sokjakna nang. Borok nichoi borok oro santi sringkhola torinani muchungjakya. Oro nichoi Tipra Motha, BJP, omo hai khe sanani naio. Oro marpit wnglai muchungjago, soklai bulai wngnani muchungjago. Kintu oro soklai bulai wnglaiwi, bulai toklai wnglaiwi, obo lab kwrwi, nwng bai ang bai, mwkhang, chini mwkhang, o chini mwkhang bai mwkhang bai no rilainani. O jaga thang sogwi tongo, ang obono koboknai. Omo, obo totally norok obo stop khaidi. BJP ni jara chini mwkhang solnai rok, ar Tipra Motha to omo hai wngya hai se. Mwkhang nijini mwkhang bai nijini mwkhang thaklai di, thaklai di, obo se sai tongo. Kintu omo hai khe huskani rilai rilaiwi nai, obo hai khe khlaima to obo to chaya. Chwng uskang bo oro o hospital o thanglaikha, bulaima, bulaiwi wngkuma jaga. Tamni borok hai sal kwthang kwthang silai tilaiwi, silai tilaiwi buri tonglaima. Abo bo dhoronni ain, abo bo dhoronni bongni tongmung chamung rok. Ar latha twilaijak, ar da twilaiwi khunju khanja sachuwi, phikung phakang phatiri bulaiwi, da bai tanlaiwi, abo khe borok khe mankha hai da. Bon khe borokno alada babe ain. Tak phano romjakya kho. Ar oro bo chwng chini bo chwng sondeho tongo. Chini cherai rok, chini Tipra Mothani chini leader rok, borok bo o party office safety ni bagwi nai borok 12ta jora tonglangkha. 12ta jora tongmani pore borok nichoi oro borok gurilai tonglaijak. Chini borok thangkha matro no, borok 2ta wngano na, 2ta o phai hor ri phaikha. Ar chini borok rok khai bo nai tongya diba, sabo phai, sabo thang. Omo hai khe chini khoroksa khoroknwini nojoro bo kwlaikha, sabo yang twi lai tong, sabo phai tong, sabo kok chabwi tong, chwngbo sini narwkha hai se. Omo khe police bai, police rok bai malai kok lam da salaikha je duty khaiya rok hinwi se samani kok. Police rok bai salaino to phone khai horkha, thana o ang phai tongo hinwi nai. Hwnkhe oro bo phaijak hinwi sao Radhapur thana ni, oro phaijak OC to sok pailiya. Oro o second officer tongo, swngwi nai, borok bo saka, takhe tang norok oro mwrwgwi ma tongba, o khamjak rokno, norok miya khe tang mwrwkya hinwi sama abo, bongni OC sai mano hinwi sao. Omo hai to wngya, omo hai khe to OC khar tongkhai bo wngya, nwng oro phaina nangmani, oro gotona tongmani jaga o, OC tang kharwi tong, tang second officer no hornani nang, bo bwtwi busy, bwtwi busy hino. O khama jaga se phainani nangma ble. Ang bo to sahorkha, ang phai tongo hinwi. Tang phairokya. Nichoi oro, tamni dal mein kuch kala hai hima hai. Tam nong naimung kha tamo je party office to tabuk jora sokjak kha. Nai, thana to miya gherao wngkha. Tini chwng oro chini je party office je sokjakmani onek khoti wngkha hai se. Chini document rok oro tongbaio. Chini official ni document rok tongbaio, official chini party ni kagoj potro tongo, flag tongo, flag ni wa tongo, chini oro chair table tongo, chini fan rok tongo, onek kichu khoti wngkha hai se, chini oro almari tongo, omo hai khoti wngkha. Chwng to borok, chini je leader rok, je borok nukmani, chwng borokni mention chwng khlai ma rwnai, je nukmani oro laisumani, je borok ongkhoya, je borok police ni nojoro huijagwi tongnai, a borok rok bahai khe miya horo khe nongkhor mankha, a borok rok bahai khe nongkhor mankha, a bagwi to police duty tongya ta, a bagwi police duty tongya, chwng thana FIR khainai, doti doti arrest khaiya hwnkha hwnkhe, thana na se nangya hai se oro o. Thana tongwi tang khainani. Thana tongbo oro o surakha kwrwi hwnkhe, rokha kwrwi hwnkha hwnkhe thana tam khaina ba. Thana nangya. Thana no uthuk twlangdi hwnma sanai. Omo hai khe jodi rajnoitik, omo hai khe jodi khlaio hwnkha hwnkhe rajnoitik o aguk thanani hinwi mone ta khai tong BJP. BJP sao, BJP ni gan se swnam silaikha. Pa, yango Khumulwng chwng tubunai, Khumulwng chini wngnai hinwi se gan se swnam sibilaikha. Khumulwng dokhol khainai hinwi nai. Dokhol khaimanai, o tomung chamung bai dokhol khaimanai, borok hamjaknai hai de borokno, vote kaisa phano da mano, borok Tipra Motha bai jodi Tipra Motha help khai hwnkha hwnkhe Tipra Motha jodi BJP no help khai hwnkha khe borok BJP phaikha wngba. Tipra Motha tongma bai se BJP phai ble. Obo CPM no nornani bagwi nai. CPM lagator, lagator sason khaiwi nai, lagator suson khaiwi nai, susito, lanchito, bonchito belai khlaikha. Aswk lagator khomota tongwi nai. CPM no ma ha tongnai hinwi se BJP phai ble. Tak BJP ni tomung chamung sitra hwnkha hwnkhe BJP bo government o achuk manglak. BJP no bo twiyo kochok ri rohornai. Kha khamo, obo chini Jirania Kholani Tipra Mothani party office. O jaga o, omo, o party office o, omo kebo jotono chini oro local ni chwng kunu party ni hinya, o jaga o BJP ni borok bo kaham hamya kok phainai oro achugwi nai sapailaio. CPM ni wngthung oro accept welcome khainai oro kaham hamya kok salaio. Chini o jaga o chwng Tiprasa hinwi thwrwksa hinyawi chwng wanjwi hinyawi jotono oro phainai chwng kaham hamya kok salaima jaga. Tei chwng buino oro chubachu khaima jaga. So o jaga no miya BJP ni kisu duskriti rok horni 2ta hai jora o phainai omono sogwi twlang thangkha. Ta bahai khe khamjak obo, bahai khe sokjak? Omo khe to petrol bai sokana, petrol sara bisingo petrol rwui nai soya sara amsuk to khamya. Oro fan rok ni condition nwng naina baidi, oro kena mul rok chini file rok kwbangma tongo, flag rok kwtal kwbangma tongo, chair bo 25ta 30ta hai moton tongo, table rok joto pura sa kunu phano marak liya. Chwng o jaga elaka o asta je Tipra Motha phaiphuru simi chwng o jaga mane omo hai osanti srishti kunu se khaya, joto borok kunu joto party, opposition party jesa phano hwn tongthung, mane jotono sai tongo kaham. Chwng o jaga to omo hai jibono wngya khonwi nai. Phiya ba chwng a khaya phano tini kisu o duskriti rok tini omo hai khai kwlang thango. Oboni bagwi belai khe kha khamo hai se. Chini bubagra naio thansa sikha ni beparo, sikha rwnani, health kaham tongnani, chini kokborokno Roman script bai swi rwnani thansa kaham khe tongnani. Phiya ba tini BJP ni tam nukha, thanaio minister bo phainai oro ulta uskani ri kwlang thangma hai khai kwlang thango Jompui o. Hwnkhe aboni result omo wngkha na hai hwnwi ang kha khaio ta. Chwngno thansa mane Tiprasa kiching Tiprasa chwng kaham khe chini sikhani beparo chwng uansuk lainani bagwi nai rok. Aborok khe uansuk laiya, ulta amtwi rok khe uskani rwui nai je omo hai gunda khainai, je o ko khainai duskriti omo hai rokno hwnkha khe BJP party o tei priority rwo. A priority mana bagwi nai tini omo hai borok khaio. Ang mane challenge rwi sao 100% je o khai tongnai borok, oro je Tipra Mothani oro je supporter khai tongnai jotono kebo bai personally kebo phano mane chajak yang mani naslemung rok kwrwi na hinwi ang kha khaio. Tamo tangwi borok party office attack khai, bongni upor wala, bongni je head tongnai, borok dagi khana, khai khana. Eba khe ba tamo borok a state o, je bongni state BJP o, borok bongni a state BJP ni leader rokni mokolo kwlaina bagwi omo hai khai tongo. Tai to kunu bongni lab kwrwi, kunu mana bo kwrwi, kunu abo chwng sai mano. Hai se. Tabuk nong bwkhak tei tamo nai je oro to party office kaisa kha, chini bwkhak tei chwng to tabuk chwng khainai, chini oro witness tongo, chwng oro FIR khainai, je khainai, a duskriti no ma romnai, chwng sarigo, chwng tamo khaiman, chwng chini leaders rok bai chwng salainai, chwng bwskangni je step chwng nana, chwng nanai. No thana rogo inform da rwkha je thana chwng miya no inform rwkha, thana no bo chwng fire service rogo miya phainai hor bwtharnani chaitokha, phiya ba bwtharwi maliya. Tamni bagwi khe oro pura petrol sarinai khaijak, amo narwkna moto ya. Bebak no kaisa phano kunu phano manwi kunu phano maliya, nwng nainai di oro fan rokni condition se tamo wng thangkha. Oro carrom board rok tongo, flag rok tongo, chair se koita tongmani, kunu kwrwi kha oro. Hwnkhe tin rokni condition se nwng nainai sidi. Da nong naimung khe tabuk tamo je party office ta sokjak. Chini naimung hwnkhe omo haino chwng naiya chini elaka o osanti srishti wngthung. Chini oro je leader, oro chwng maximum leader je chalok tongnai sikla rokno ani yango tongo Takhuk Surojit, bobo khoroksa MA pass wngjak tongo, oroni local ni Azrudin MA pass, ang tongo, ang bo graduate, B.Ed paijak, chini Pitor song hai rok, wngkha song hai sikla rok chwngno okra rok bo belai khe chwng bai combination khe chwng oro samung khalio, chwng o jaga kunu phano osanti tabuk jora chwng khaiya kho.